Salam sejahtera, nama saya Eriks Onel Dunsun. Pada hari ini saya akan membuat satu pembentangan bagi proyek yang saya telah hasilkan untuk subjek pengkaryaan kreatif, serta membuat apresiasi seni terhadap karya yang saya telah hasilkan. Ini adalah karya seni yang saya telah hasilkan yang bertajuk The Majestic Creature. Tema bagi karya ini ialah harmoni, dan ia dilukis pada kertas A3 yang bersaiz 42 cm kali 29,7 cm dengan menggunakan teknik lukisan dan catan. Seterusnya kita akan melihat mengenai sinopsis karya ini atau apa yang saya coba sampaikan serta maksud melalui karya seni ini. Tetapi sebelum itu, subjek matter atau subjek utama yang saya pilih untuk menghasilkan karya ini ialah burung merak. Sedikit latar belakang kenapa saya memilih subjek matter ini ialah pada waktu kecil dahulu saya sangat menyukai burung merak dan meskipun saya tidak pernah melihat secara di depan mata, hanya melihat pada gambar atau televisyen, tetapi saya sangat menyukai burung ini. Dan tanpa kita sedari mungkin pada masa kini kewujudan burung ini semakin pupus di muka bumi. Dan melalui hal ini saya tertarik untuk mengkaji serta menggunakan burung merak ini sebagai subjek utama dalam lukisan saya supaya kita bersama-sama memelihara serta memelihara kewujudan flora dan fauna terutama sekali burung merak ini. Baiklah, di dalam karya ini ia menggambarkan seekor burung merak yang berdiri megah dengan bulu yang indah dan penuh corak simbolik sebagai lambang keharmonian antara makhluk hidup dan alam sekitar. Selain itu, saya juga menggunakan warna-warna sejuk seperti biru, hijau, dan sedikit kuning untuk mencerminkan ketenangan, kesederhanaan, dan keindahan alam yang saling melengkapi. Komposisi bulu merak ini juga seperti melengkung lembut, membentuk irama visual yang menggambarkan pergerakan yang damai dan tersusun. Jika kita melihat di sebelah kiri lukisan ini, kita akan dapat melihat tumbuhan dan elemen di sekelilingnya yang digambarkan seakan-akan berputar dan sedang bergerak, dan ini melambangkan tentang cabaran dan ancaman yang dihadapi oleh spesies ini, terutama sekali burung merak. Ia terus wujud seperti kehilangan habitat, pemburuan, dan pencemaran alam. Walaupun dikelilingi oleh tekanan ini, semua ancaman ini, kita dapat melihat burung merak di dalam lukisan ini kekal berdiri dengan anggun sebagai simbol kekuatan, ketabahan, dan keseimbangan dalam menghadapi perubahan alam. Bagi cabaran ini, saya sengaja menggunakan warna-warna yang sejuk kerana ia melambangkan seperti sesuatu yang kita tidak endahkan atau mungkin kita tidak terfikir sebagai satu cabaran atau satu ancaman pada burung merak bagi lukisan ini. Ia mempunyai maksud yang tersirat, sama seperti mungkin kita tidak terlalu mempedulikan atau tidak kisah atau tidak mengetahui mengenai ancaman-ancaman yang berlaku di sekeliling kita yang menyebabkan hidupan flora dan fauna diancam kepupusan, terutama sekali seperti burung merak ini. Dalam lukisan ini juga mesej yang ingin saya sampaikan ialah keharmonian tidak bermaksud tidak ada cabaran, tetapi kemampuan untuk tetap bertahan dan seimbang dalam dunia yang semakin mencabar. Ia menyeru kita semua masyarakat agar lebih prihatin terhadap pemeliharaan biodiversity
dan kepentingan hidup secara harmoni dengan alam demi kesejahteraan bersama. Oke, seterusnya kita akan melihat alatan dan bahan serta teknik yang saya gunakan bagi menghasilkan karya ini. Oke, bagi alatan dan bahan, saya menggunakan kertas lukisan, berus dan pelet, pensel dan pen, warna air, gam, gunting, dan juga glitter. Bagi teknik yang saya gunakan pula untuk menghasilkan karya ini ialah yang pertama sekali lukisan, yaitu saya melukis gambar burung merak serta menerangkan garisan menggunakan pen, dan seterusnya saya menggunakan catan di mana saya mewarnai atau membuat catan terhadap lukisan ini serta latar belakangnya. Dan seterusnya ialah yang ketiga ialah tampalan dan cantuman, di mana jika kita melihat dalam ekor burung merak ini, saya menghasilkan bulu tersebut di atas kertas terlebih dahulu, kemudian diwarnakan, lalu ditampal pada lukisan ini. Ini pula ialah tentang proses penghasilan karya, yaitu yang pertama, terlebih dahulu saya membuat lakaran pada kertas lukisan bagi gambar burung merak. Setelah lakaran siap, saya mengemaskan lakaran tersebut dengan pen, dan yang seterusnya ialah garisan dilukis dengan lebih tebal dan berdimensi. Langkah seterusnya ialah membuat catan atau mewarnakan lukisan ini dengan menggunakan warna air. Saya menggunakan warna-warna yang sejuk bagi lukisan ini. Langkah seterusnya pula ialah untuk menghasilkan corak bulu pada merak. Bagi langkah ini, saya melukiskan bulu merak terlebih dahulu di atas kertas, kemudian diwarnakan, seterusnya digunting dan dilekatkan pada lukisan. Dan langkah yang terakhir pula ialah saya membuat kemasan terhadap karya ini dengan sapuan glitter. Tujuan glitter ini disapu ialah untuk menunjukkan lukisan ini seolah-olah sedang bersinar jika terkena cahaya matahari ataupun cahaya lampu. Setelah selesai membuat kemasan pada lukisan ini dengan sapuan glitter, demikianlah rupa atau bentuk lukisan ini setelah ia selesai dihasilkan dengan sapuan glitter. Kita dapat melihat glitter yang disapukan di atas lukisan ini menambahkan lagi keindahan burung merak di dalam lukisan ini. Saya sengaja meletakkan glitter ini ialah bertujuan supaya haiwan ini kelihatan lebih megah dan lebih indah dengan sapuan glitter yang seolah-olah sedang bersinar jika terkena cahaya. Seterusnya kita akan melihat bahasa seni visual yang saya gunakan dalam lukisan ini, yaitu bagi elemen seni visual yang pertama garisan. Di dalam lukisan ini saya menggunakan pelbagai jenis garisan, terutama sekali garisan nipis, garisan tebal, garisan melengkung, dan juga garisan berpusat. Garisan tebal dan nipis pada badan burung merak dalam lukisan ini ialah bertujuan untuk menunjukkan dimensi, kedalaman, dan menunjukkan seolah-olah lukisan ini telah dicetak. Garisan melengkung pada ekor burung merak dan juga tumbuh-tumbuhan pula menunjukkan kelembutan dan seolah-olah menggambarkan burung merak ini sedang bergerak. Yang kedua pula ialah rupa. Rupa yang saya gunakan dalam lukisan ini ialah rupa organik,
terutama sekali jika kita melihat pada lukisan burung merak. Saya menggunakan gaya lukisan yang lebih kepada figuratif atau semi abstrak terhadap rupa burung merak. Dan saya tidak menggunakan lukisan yang lebih realistik atau hampir sama dengan burung merak yang sebenar. Hal ini kita dapat lihat terutama sekali dalam lukisan bahagian ekor burung merak, dan kita dapat melihat bentuk ini sangat tidak sama dengan keadaan atau bulu sebenar burung merak. Dan saya sengaja menggunakan gaya lukisan atau rupa ini supaya ia menunjukkan keindahan dan keanggunan burung merak. Seterusnya bagi warna pula, saya menggunakan warna-warna yang sejuk dalam lukisan ini. Dan warna yang saya gunakan ialah biru tua, biru muda, kuning, hijau, dan mint. Warna-warna ini digunakan supaya menunjukkan keharmonian dan juga melambangkan alam sekitar. Teknik sapuan warna juga lebih bergradasi, yaitu dari warna yang lebih tua dan seterusnya kepada warna yang lagi lembut. Elemen seni visual yang saya gunakan terakhir sekali ialah jalinan. Di dalam gambar ini atau lukisan ini saya menggunakan jalinan tampak dan juga jalinan sentuh, di mana bahagian ekor burung merak serta lukisan latar belakang tumbuh-tumbuhan menghasilkan jalinan tampak. Dan bagi jalinan sentuh pula dalam lukisan ini, terutama sekali di bagian ekor, corak ekor, mata, dan juga bulu di atas kepala, saya meletakkan gam di atas beberapa bahagian lukisan ini untuk mewujudkan kesan jalinan sentuh apabila kita memegang atau menyentuh lukisan ini. Bagi prinsip rekaan pula saya menggunakan harmoni. Dan harmoni ini dapat diwujudkan melalui penggunaan warna-warna yang sejuk dan warna yang senada atau hampir sama antara satu sama lain. Saya juga mewujudkan harmoni ini daripada segi lukisan bulu burung merak secara berulang di bahagian ekor untuk mewujudkan harmoni. Selain itu, bentuk dan rupa ekor serta tumbuh-tumbuhan di latar belakang lukisan ini juga memberikan harmoni antara satu sama lain. Seterusnya saya juga menggunakan kesatuan, di mana jika kita melihat lukisan latar belakang dan juga burung merak ini atau lukisan ini secara keseluruhannya, ia saling berkaitan dan mempunyai kesatuan antara satu sama lain. Hal ini dapat dilihat melalui lukisan bahagian ekor burung merak yang mempunyai rupa-rupa yang melengkung, lebih kurang sama dengan lukisan tumbuhan yang mempunyai ciri-ciri yang hampir sama. Dan prinsip rekaan terakhir yang saya gunakan pula ialah irama dan pergerakan. Hal ini saya coba wujudkan melalui lukisan bahagian ekor dengan penggunaan pelbagai garisan yang melengkung dan menunjukkan seolah-olah burung merak ini sedang bergerak, sedang mengebarkan ekornya. Selain itu, tumbuh-tumbuhan di sekeliling juga menunjukkan irama yang sedang bergerak atau seolah-olah sedang mendekati burung merak ini dan mahu mencengkam atau melilit tubuh burung merak ini. Dan hal inilah yang saya cuba wujudkan dan saya cuba sampaikan melalui lukisan ini, di mana tumbuh-tumbuhan di sekeliling ini melambangkan sebuah ancaman atau bahaya yang sedang mendekati burung merak ini,
tanpa ia sadari dan juga kepada para penonton yang melihat lukisan ini. Jadi ini adalah antara bahasa seni visual yang saya gunakan dalam menghasilkan lukisan burung merak ini secara keseluruhannya. Akhir sekali kita akan melihat mengenai message karya atau apa yang saya coba sampaikan melalui lukisan ini, yaitu kepentingan menjaga keharmonian antara manusia dan alam semula jadi, khususnya berkaitan dengan pemeliharaan spesies yang semakin pupus seperti burung merak. Dan dalam lukisan ini juga saya juga coba memberi isyarat atau tanda bahwa jika kita menghargai alam, kehidupan kita pun akan semakin harmoni dan seimbang. Dan di sini menunjukkan kita sebagai manusia dan alam saling memerlukan antara satu sama lain. Secara keseluruhannya, karya ini membawa message bahwa setiap makhluk di bumi ini memainkan peranan penting dalam mencipta dunia yang harmoni. Dan kita, sebagai manusia yang bertanggung jawab, untuk memastikan keindahan ini tidak lenyap akibat kealpaan sendiri atau kerakusan kita sendiri sebagai manusia. Oleh itu, dalam lukisan ini diharapkan semua orang dapat mempunyai satu kesadaran di mana pentingnya kita memelihara dan memelihara flora fauna di sekeliling kita yang sangat indah untuk menjadi tatapan pada generasi yang akan datang, dan diharapkan segala keindahan ini akan bertahan dengan lebih lama dan tidak dihapuskan atau tidak hancur begitu sahaja. Jadi, sama-samalah kita menjaga alam semula jadi.